Ani bidan bok la dia meeting NPP pula syak. Kini bau temu ban pen kulmar ya kini ke meeting melelai kinle badan kam subha police officer take action balai ngong kumta kidan ki kenhon belak phak dak ni parti ban pen kulmar ke meeting om tang ke pelajar mentah Henry laja kini kisngi beladap ru kiladon ki kenhon bawan ban pen kulmar meneru ladon bat ngangong ke parti NPP ke burom ye kiwewe political party pol people long jalang Mengi mentah kami kita ki ujor. Oh ba, returning officer unakan ay kita ke showcase. Ong I can complain si spa si ajar complain ru ngin jubak ko hede gowe. Ngim dan jing e we. Ngim dan por ban pensit upai ba jungi. Upai ba udah ni bahok ban snap. Mene apok mau geruat don ba pertahanati. Oh ani bidan bok la dia meeting NPP pula syak. Ngim snapper. Nama-nama lagi meeting bapli dan kiri song shit mo. Bapli ki bai song shit ki arbon na asi. Dan di meeting lagi bangihapan pak sange ngap sange ke keranduk bagi penwit ke punya. Ye shit show no kita bapli. Oh ki pat babi jam. Namar tabi balai kalau ni namar katu gaji sarong bagi lepat ye kapor ki snode maki ki ban hukum yo pat ba. Yelop election hagapor bayelop election. Hagapor bawan probut kita nggak orang 10 minuto hendak asin siapa lagi junam keibanjang kadang kata ke political arrogance kajing sarong jadi kita gibabat ya kapor namar lagi kisno bagi laban lekat baman reem deu pat ba ubaji eki samsnem ka samsnem badai namar upat ba ulai ya kini jinong gajiman umi syakmat menta